Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó? Gurúfor zuwanol, murubbi ekramol, ulama ekramol zeddún asó. Añí uggúa eçé fuar sóbi diyé niya. Fuabá de asé ehón ecár nomás fori baade. Kintu fuabá añárar fulic kemp asé de, Baluháli tur fulic kemp. Fulic kempor kintu fusíntu aiyér de asé uggúa geramor maincé. Kulor loiyóre de asé ekká fummikká zargói de sólar mazé añárar C5 block asé de ya. Baluháli tu C5 block or yíantu de asé añára fuabá de asé yíantu geramir hátottú loi félaiyé niya. Te ehón C5 block or mazé, C5 block or mazé asé fuabá. Onorá ze faro de asé ekká share gorí diyóre, fuar maa bafe fuabá fade éilla ekkán sokol bafe fottí gurúfor mazé share goró, bicí behétor óibo. Gura fua matiyé no zane, bosór no fura folla galeban. Te acá gorí de onorá beggúne share goríba, hóbor gán zanaibá. Assalamu alaikum.